Título: El bosque de malvaviscos a la luz de la luna. Luna, con ojos brillantes y un corazón curioso, caminó de puntillas por la suave hierba mientras el cielo iluminado por la luna brillaba arriba. Milo, tranquilo pero audaz, seguía de cerca. Juntos contemplaron los altos árboles esponjosos del bosque de malvaviscos, cuyo dulce aroma flotaba en el aire nocturno como una suave canción de cuna. Senderos resplandecientes, pavimentados con cristales de azúcar, iluminaban el camino más profundo en el bosque. Luna extendió la mano para tocar un pétalo de malvavisco, riéndose mientras se aplastaba suavemente bajo sus yemas de los dedos. En silencio a su lado, Milo sintió una cálida brisa que susurraba secretos de maravillas ocultas, esperando justo más allá de los árboles brillantes. Mientras deambulaban, los rayos de luna los guiaban hacia un claro acogedor. Las flores flotaban en lo alto como nubes blancas, brillando suavemente contra el cielo oscuro. Luna inhaló la dulce y azucarada fragancia, mientras que Milo cerró los ojos para escuchar el tranquilo susurro de las hojas. Todo se sentía calmado e invitador en este mágico reino. De repente, un resplandor parpadeó entre las ramas de malvaviscos. Una curiosa luna se acercó de puntillas, seguida cuidadosamente por Milo. Descubrieron pequeñas luces parecidas a luciérnagas danzando en círculos, pintando la oscuridad con senderos. Luna rió encantada y Milo, aunque callado, lucía orgulloso mientras observaban el encantador espectáculo girar sobre sus cabezas en perfecta armonía. Pronto, los amigos llegaron a un bosquecillo escondido donde caían desde arriba suaves y brillantes bocados de malvavisco como una nevada gentil. Una curiosa luna atrapó uno, sintiendo su textura similar a una nube contra sus palmas. Milo probó un dulce pedazo con una sonrisa. El sabor les recordó a un abrazo cálido, llenando sus corazones de satisfacción. Entonces, escucharon un zumbido resonando entre las ramas. El bosque parecía cantar una canción de cuna, dándoles la bienvenida para descansar. Luna y Milo se acomodaron en un parche de musgo de olor dulce. Mirando el resplandor de la luna, se sintieron a gusto, como si el bosque los estuviera arropando para la noche. Una suave brisa les acarició las mejillas, recordándoles su hogar. La chispa curiosa de Luna y la valentía tranquila de Milo se fundieron en la satisfacción bajo el cielo. Sintiéndose cómodos en el silencio iluminado por la luna, cerraron los ojos. Pronto, el bosque de malvaviscos los acunó con un reconfortante calor, llevando sus sueños hacia el silencio de la noche.